Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima al-ghatim ma sabaq wa nasiraki bil haqqi wal adli siratal mustaqim ala alihi wa qadrihi miqdari. Mari kita lanjut. Aisyah berkata, wahyu yang pertama kali datang kepada Rasulullah SAW berupa mimpi yang baik. Setiap kali beliau bermimpi, mimpi itu datang seperti cahaya subuh. Kemudian beliau dibuat suka menyendiri. Beliau pun menyendiri di Gua Hira untuk beribadah beberapa malam sebelum bergegas pulang ke keluarganya dan mempersiapkan pembekalan untuknya. Beliau pulang menuju rumah Khadijah dan berbekal seperti biasa hingga kebenaran turun kepada beliau di Gua Hira itu. Malaikat mendatangi beliau seraya berkata, bacalah. Beliau jawablah, aku tidak bisa membaca. Beliau berkata, malaikat itu memegangiku, mendekapku hingga aku merasa sangat kepayahan. Lalu ia melepaskanku. Malaikat itu berkata lagi, bacalah. Aku menjawab, aku tidak bisa membaca. Lagi-lagi malaikat itu memegangiku dan mendekapku untuk kedua kalinya hingga aku merasa sangat kepayahan. Kemudian ia melepaskanku. Malaikat itu berkata lagi, bacalah. Aku berkata, aku tidak bisa membaca. Ia pun memegangiku dan mendekapku untuk ketiga kalinya. Kemudian melepaskanku seraya membaca. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Dia telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Bacalah, dan Tuhanmu lah yang maha pemurah yang mengajarkan manusia. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Dengan perantaraan kait kalam, dia mengajar kepada manusia apa yang tidak diketahuinya. Surat Al-Alaq 1-5. Setelah kejadian itu Rasulullah SAW pulang dalam keadaan takut. Beliau menemui Khadijah binti Khuwailid lalu berkata, selimuti aku ke. Khadijah pun menyelimuti beliau hingga rasa takut itu hilang. Beliau berkata kepada Khadijah dan mengabarkan peristiwa yang baru saja terjadi. Aku khawatir terhadap diriku sendiri. Khadijah menjawab, sekali-kali tidak, demi Allah. Allah tidak akan pernah menghinakanmu selama-lamanya. Sungguh engkau orang yang selalu menyambung silaturahmi, membantu orang-orang lemah, membantu orang miskin, memuliakan tamu, dan menolong orang-orang yang membutuhkan. Setelah itu Khadijah mengajak beliau bertemu dengan Warakah bin Nawfal bin Asad bin Abdul Izza, sepupu Khadijah. Ia adalah seorang penganut agama Nasrani pada masa jahiliyah. Ia bisa menulis Alkitab yang berbahasa Ibrani, maka ia pun menulis kitab Injil dengan menggunakan bahasa Ibrani dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Saat itu Warakah sudah berusia renta yang telah mengalami kebutaan. Khadijah berkata kepadanya, wahai putra pemangku, dengarkanlah cerita putra saudaramu ini. Warakah menjawab, wahai putraku, apa yang kau lihat? Lalu Rasulullah SAW menceritakan kepada Warakah apa yang beliau alami. Warakah berkata, itu adalah An-Nur Namis yang pernah Allah utus kepada Nabi Musa alaihi salam. Duhai, seandainya aku masih kuat dan masih hidup seketika kaummu mengusirmu. Rasulullah SAW bertanya, apakah mereka akan mengusirku? Warakah berkata, tidak ada seorang pun yang datang dengan membawa sesuatu seperti yang engkau bawa, melainkan akan dimusuhi. Seandainya pada hari-hari itu aku masih hidup, aku pasti akan menolongmu dengan pertolongan penuh. Tidak lama setelah kejadian itu Warakah bin Nawfal meninggal dunia. Wahyu juga tidak turun beberapa waktu lamanya. Sejarah dimulainya kenabian dan turunnya wahyu. Itulah kisah
dimulainya kenabian dan turunnya wahyu kepada Nabi Muhammad SAW untuk pertama kalinya. Peristiwa itu terjadi pada bulan Ramadan, malam Lailatul Qadar. Allah berfirman, bulan Ramadan, bulan yang dalamnya diturunkan permulaan Al-Quran. Surat Al-Baqarah 185. Allah juga berfirman, sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam kemudian. Surat Al-Qadar 1. Dalam hadis-hadis yang sahih disebutkan bahawa hal ini terjadi pada malam Senin sebelum terbit fajar. Demikianlah. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.